bakhe bengxothwa ngumtyholi, wahlala intlanganiso ezulwini unombuzo uba ndiyothuma banina, ubani oyakusiyela ufana lolini. Hallelujah. Bawo ndikho. Yho. Thumama. Nkosi yam. Yohlangula abantu bam Hey. abatshabalalayo Hallelujah. nasekuseni kuloo ndawo kuyo Yes, uyahlushwa imimoya, kuloo ndawo Jesus. kuyo uyahlushwa zizinto, kuloo ndawo kuyo uyafuna ukuthanda abantu kodwa ukwazi, kuloo ndawo kuyo uyafuna uba noxolo nabantu kodwa ukwazi, kodwa ekuseni nali ithuba litshiliwe emazulwini ithuba. Nalithuba. Hey, Nkosi yam. Hallelujah. Walwenza ngezwi likaThixo, izwe lakhetha ukuba inyama ukuze likwazi ukusindisa inyama. Izwi likaThixo elancama ukusuka emazulwini lesezantsi emhlabeni lisisa uthando kubantu bonke nasekuseni limemezela lo thando. Hey, Nkosi yam. Hallelujah. Uthando lukaYehova uThixo uthe bona isono sethu, uthe bheka emhlabeni ebona abantu bemsiyile uThixo unombuzo uba ngubani na onoyotyumsa intloko kaSathane. Oh, Jesus. Abantu bam onoyotyumsa intloko kaMtyholi, otshabalalisa abantu bam, abantu bam umtyholo obagqibayo, ubani oyakusiyela uliso uphakamisa isandla uthi thuma mna bawo ndiyakuyela yobasindisa aba bantu. Hallelujah. Usaphila uma ungazani naye. Hallelujah. Zenzela inceba. Oh. Zenzela i-favour, zenzela i-favour. Oh, hallelujah. Zenzela i-favour, usondele kafutshane, usondele kancinane, ngoba uthando lukaThixo lisakhangela abantu bakhe abakude neemfefe zakhe. Hallelujah. Usekhona kulo mhlaba. Hallelujah. Unikezwe ithuba. Hey, Jesus. Unikezwe ithuba. Hallelujah. Uthi uEliya umprofethi, Jesus. masinikwe iinkunzi zibe mbini, sonyule phakathi kwazo abaprofethi bobuxoki bakaBhahali nabo bonyule yabo, noEliya emele uThixo uthi naye nyule yakhe. Lithi izwi lenkosi bazonyula ke nasekuseni nyula usindiso. Hallelujah. Nyula uxolo Hey, noThixo. Jesus. Nyula uxolo noYehova. Hallelujah. Nyula uxolo noYehova. Amen. Ngoba ngaphandle kukaYesu oyinkosi yoxolo bawalenga emnqamlezweni, uyamemeza esemnqamlezweni ebona ukona kwethu, abantu bembethile, uvakala ilizwe lilodwa uthi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Nasekuseni sithetha ngoxolo Hallelujah. olungekhoyo Amen. kumakhaya, olungekhoyo kubamelwane, alisoze libekho engekho uKristu ngaphakathi kwenu ngoba uyinkosi yoxolo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Uye yedwa onikeza igunya nguYehova uThixo lokubenza uxolo phakathi kwabantu kanye noThixo. Amen. Hallelujah. Jesus. Oh, Lord. Ukholwayo indodana unokuphila Okuphakade. Ukholwayo Okholwayo indodana kwindodana unokuphila okuphakade. Ungenile Ungenile ekuphileni, akasayi akasayi Ukholwayo okholwayo indodana kwindodana kuphila okuphakade. Ukuzobaphilisa, ukuzobakhulula, ukuzobahlangula. Oh Jesus. Khulula bonke ababoshiweyo. Hallelujah. Ngezwi lakhe. Jesus. Ngamandla egama lakhe. Hallelujah. Okholwa nguye. Oh, yes, Lord. Okholwa nguye. Hey. Akasayi kulala. This is the day the Lord has made. Okholwa nguye. Hallelujah. Akasayi kunqaba. Hallelujah. Okholwa kuYesu. Nobefa kodwa wophila. Ngoba kunobomi ayokuchitha naphakathi ebukumkanini bukaThixo. Thetha ngoxolo lukaThixo. Hallelujah. Alifuna kwinyama yonke. Alifuna kumntu wonke. Hallelujah. Alifuna nomntu wonke. Jesus. Ophilayo othe wasinda ekreleni, othe wasinda emsindweni kaThixo, kodwa ekuseni simemezela uxolo lukaYehova uThixo elithi iBhayibhile, ngoba mnye umlamli phakathi komntu noThixo, nguYesu Kristu. Oh. Kwaba yinhlawulelo yokukhulula bonke abantu abakholwayo egameni lakhe. Oh Jesus. Kwaba yinhlawulelo yokususa lonke ihlazo kodwa kwabakholwayo egameni lakhe. uYehova uThixo owathela ihlazo wathatha ubudenge bakhe wasindisa ihlabathi. Kwakholeka kuThixo, kwakholeka kuYehova kubathathe yona nto ibubudenge ngobubulunga behlabathi, ngobudenge bukaThixo, ngobubulumko kwihlabathi. Nasekuseni thatha nanku umthetheleli woxolo, nanku umthetheleli wesono, uYesu Kristu, uYesu Kristu owayekhona, okhona, osaya kuba khona, ngoba kaphelelwa, ngoba kapheli, ubekho ekuqaleni, ekho kuThixo, usaya kuhlala ekhona. Nasekuseni uhambe phakathi kwabakhe, kodwa bakhe abamnanza, kodwa wena ofayo zithathele nali lifa, nali lifa, nabo bukumkani, nabo bomi obungunaphakade, obaziswa indoda eyathela isihlalo sayo emazulwini, uYesu Kristu umNazaretha, yena onamandla ngaphezu kwazo zonke, yena onamandla ngaphezu kwawo onke amagunya, akho silawuli esingamiswanga nguye. Hallelujah. uYesu. Nasekuseni bootata, boomama, boobhuti, boosisi, bantwana abancinci, Hallelujah. nali lifa, Amen. nali lifa, Amen. nali lifa, Jesus. nangamandla, Hallelujah. nabo bomi, Hallelujah. nansi inceba, Jesus. nalo babalo, Amen. nalo babalo, Jesus. sifundiswe Hey, Nkosi yami. Hallelujah. egameni likaYesu, Jesus. sifundiswe Jesus. esizolishiya kule ndawo Jesus. ngegama likaYesu, Amen. ngegama likaYesu. Jesus. Kunobukumkani Hallelujah. bukaYehova uThixo, Jesus. kunobukumkani Amen. bongendawo umtyholi, kodwa thina simemezelo bukaThixo Amen. obukukhanya, obungamandla, kodwa kwabakholwayo egameni likaYesu. Go. Jesus. Sifundiswe Jesus. nasekuseni Hallelujah. kule ndawo yaseGalfini, Amen. izwi likaThixo Jesus. elithi izwi konke kwavela ngalo, ngaphandle kwalo akubangakho nto ithe yabakhona. Hallelujah. Kodwa uma simbaleka uThixo sithi sidalwe ngantoni na? Jesus. Uma singamfuni uYesu Amen. sithi sidalwe ngubani na? Ah. Jesus. Siyafunda kwathi umprofeti waHabakuk chapter 2 verse 4, Go. sithandaze. Jesus. Go. Go. Siyakhona ezulwini Sesiyakho ona ezulwini ezulwini sesiyakho ona ezulwini ezulwini sesiya sesiyakhona ezulwini elapho ukhona ukhona umsinisi wethu osifela lapho kukhona umsinisi wethu osifela lapho kukhona umsindisi wethu osifela. Wathi yomprofethi uHabakuk Yes. chapter 2 Habakkuk sahluko sesibini verse 4. molo wesibini Sihloko sithi isihloko sithi uYehova uyaphendula uYehova uyaphendula evaka Mamela ubunombuzo ubuzibuza wona uba uphi lo Thixo kuthethwa ngaye kodwa ekuseni uYehova uyaphendula nantsi ke impendulo yakho funda sisi evakalisa ilishwa labenzi bobubi. Evakalisa ilishwa labenzi bobubi. Mamele ekuseni Hallelujah. andizange uzoxela bubi bakho andizanga ukuzothetha ndaba zabantu kodwa ekuseni uYehova uThixo uyaphendula ephendula ilishwa lokwenza kobubi kwabantu. Funda verse 4. Verse 4. Yes. Uyabona Uyabona ugxalathelene uqalathelene awuthe tye umphefumlo wakhe awuthe tye umphefumlo wakhe phakathi kwakhe phakathi kwakhe ke lona ilungisa ke lona ilungisa liyakudla ubomi ngokholo liyakudla ubomi ngokholo lwalo. Ngokholo lwakhe. Jesus. Unyaka wokuphila uphila ngokholo. Jesus. Hallelujah. Kunyaka wokuhamba ukholwa kuYesu. Hallelujah. Kunyaka apho uYehova uThixo asobe sebenza ilizwe laseSouth Africa ngendlela engekho bani unokuyiqonda kodwa lilungisa wodla ubomi ngokukholwa ekholwa kuYesu. Jesus. Mighty Jesus. Hey, Nkosi yami. Sizise uYesu Hayi ezinye izinto. yena Hey, Nkosi yami. yedwa Oh Jesus. engahambi nanto ahamba nayo Oh yes. kodwa ehamba yedwa Hallelujah. ekwazi ukwehlukanisa Oh Jesus. nento zakho. Hallelujah. Ekuseni yidisa nento zakho Nkosi yami. ngoYesu Nanku namandla Yesu. okukwahlukanisa Hey. kanye nawe Jesus. kunyaka wokholo Hallelujah. ilungisa liyodla ubomi Oh, yes. ngokholwa. Hallelujah. Okholwayo odla ntoni na kulo nyaka ka-2021 Hey Nkosi. Hey, Nkosi yami. kunyaka wokuhamba noThixo onguYehova Oh, yes. izulu nomhlaba Hallelujah. Hallelujah. ukholo kuYesu ukholo Hallelujah. kuYesu Oh, yes, Lord. losusa imiphefumlo ngeentsuku zokugqibela. Oh Jesus. Ungapheleli ekholweni nje kodwa ukholwe ubuyozuza. Ubomi. Oh Jesus. Kodwa injongo kaThixo ayisuba utshabalale ixesha lingekapheli. Kugcine ijeni yakho. Oh yes, Jesus. Kodwa ngaphandle kokholo akukho ukumkholisa uThixo. Oh hallelujah. Kuye kumele ukukholwa ukuthi ukho kwaye ungumvuzi wabo bamfunayo. Oh Jesus. Ukholo alubonakali, kodwa imisebenzi yokholo iyabonakala. Oh yes. Amaqhawe asendulo angqinelwa ngokholo alukholwa kuYehova uThixo. Oh yes. Kodwa ekholwa kuThixo. Hallelujah. Alizuza idinga uYehova uThixo wayebekele wona. Hallelujah. Ekuthunyweni kukaYesu. Hey! Besithandaza. Hey Nkosi yami. Wayezohlangula. Hallelujah. Wayezothatha abantu bakaThixo. Hallelujah. Abafayo imihla nezolo behamba besiya esihogweni. Jesus. Ukuze uYesu abo bakholwe kuye bangene ebomini Hey Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Unobomi. Unabo. Ukhona. Lungekho. Jesus. Akekho onokuphila kulo nyaka ka-2021. Hallelujah. Andithethi ngokholo obukholelwa kwezinye izinto, kodwa ukholelwa kulizwi. Hallelujah. Ukholelwa kuYesu. Hallelujah. Lo waseNazaretha. Hallelujah. Bakhona Yesu. Jesus. Kodwa ukhona losimvakalisayo owancama ubukumkani bakhe wasonyathela umhlaba. Hey. uYesu. uYesu. Jesus. Ukholo. Jesus. Oh Jesus. Ukholo. Ukholo. Hallelujah. Olodwa oluzokwazi ukugcina umntu. Hey Jesu. Afrika kunyaka ka-2021. Hey bawo. Oh Nkosi yami. Uma ungenalo lukholo, Uzakwenza njani? ukholwe kuYesu, Yo. uzophila njani? Yo. Uyabuza uYobhi ngelinye ilanga, uba lintoni na ithemba longenaThixo? Hey, Nkosi. Umphefumlo wakho unqamlwa, uyoba yintoni nesiphelo sakho? Hallelujah. Ekuseni bamyabuza, liyintoni ithemba lakho? Jesus. Liyintoni na ithemba lakho? Uthembeni. Intoni owawuyibeka phambi kobuso bukaThixo uthi, Thixo, azange ndive ukuxelwa kothando lwakho ezantsi eHumansdorp? Hallelujah. Ngoba sisaya phambi kwesihlalo sokugweba. Umntu uzobekwa phambi koYehova uThixo, kubekwe zonke iindlela zakhe. Jesus. Athi uYehova uThixo, nasi isigwebo endimnika sona. Ubani nobani uyothi xa iphendula, ewe Thixo, ndim lo, esi sigwebo sindifanele. Ekuseni ndicela usindise ma, nali lifa, nali thuba. Hallelujah. Nali thuba. Jesus. Tata, mama, intomtha, nali thuba, nali thuba. uYehova uThixo kudala ekhangela naseHumansdorp efuna ukufumana wena. Nasi opportunity, nali thuba. Ngaphandle kokholo akekho yakuphila. Ngaphandle kokukholwa kuYesu Kristu, no one will survive. Yo. Hey. Yo. Sesiyanishiya kule ndawo. Jesus. Uma ukhona kuloo ndawo kuyo, Jesus. noba uphume wame eyadini yakho, Jesus. uthandaze kanye nathi. Hallelujah. Noba uphume kodwa ubonakale, ngoba ithi iBhayibhile amangqina amabini noba amathathu xa uthe wama phambi kwawo, nezulu liyakungqina. Hallelujah. Jesus. Phumani ezikhubeni zenu. Hayi Nkosi yami. Wena ofuna ukusinda, wena othi ndiyamfuna lo Yesu, phuma ezikhubeni zakho, ume eyadini yakho. Hallelujah. Ngegama likaYesu. Amen. Ngegama likaYesu. Hallelujah. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Oh Jesus. In the name of Jesus.